Hello everybody, welcome back to my Hello. channel. En vrai, on parle français ou anglais. I'm Moy, and you are? Maya. And today we're having some special guests coming over today for lunch. Ah, la bougie, il y a de l'eau dedans. No, I can't go fat. I want candle burn, that's why. But anyway, we're gonna have lunch with a French Jamaican couple. Noël. Attends, Panko. Mel and Ludo. We're gonna have lunch with them. They're on their way coming now. One candle, let me just like this cutie. Oh my god. Oh my god, il est It's chaud. pretty. This J'ai is so cute. peur. Let me do this J'ai at work. I made this. Anyway. So we're gonna cook some food. Food cook already. We're gonna eat some food and chat. Et la bougie qui est dedans? Non. La troisième, non. C'est là? Oui. Non, c'est bon. Until we're fed up. And Attendez, je vous montre la bougie que j'ai fait pour Noël. she wants to show you her candle. We should make a school. I come in there. Let me turn on the camera for you to see it. Comme ça. I should make that a school. Et dedans, il y a de l'eau. Non, c'est pas le lait. You can't go fat. Alright, put it back. Let me do something. Wait. Ok, c'est bye bye. Pourquoi nous? Mais attends, après. Mais il faut dire au revoir maintenant. Au revoir. Bye bye. Bye bye. May I start before my meeting started? So late. We have to double. This give me Deux fois. Crayon. Quoi? Crayon. Arbre. Le cactus. Canard. Right, the same image on this one. In the paper. Alright, let's go. Si on n'a rien, on le met en dessous. Bon, Feu. Le feu? Oui. je trouve que j'en ai fait. Remplir? Bah, D'accord? Mais on va faire au vent, c'est-à-dire remplir. D'accord. Et après, on va jouer à 3, d'accord? On va jouer à 3. So when you keep that card in. Oh, under that chair? I am able to share a chair. ça va, on peut pas tricher là. On peut pas tricher. On peut pas traiter. Allez, un goutte d'eau. Merci. Allez, on se met. T'es prêt? Non, Food time. Ooh, that. Vacances, la famille en France est fermée. Oh, c'est le faire. Tout est difficile. Ah, c'était dur, hein? When they flash in my back. Ouais. Oui. Grand qui vit par rapport à Look what we get. J'aurais dit, ça roule ma foule. Wally for Jamaican, good. So nice. C'est pas Noël, c'est déjà passé, on est le 27. Everybody can jump in the nose well. Come right here, son. Come right here, son. One bag of Christmas. And my Christmas. Sit down right here, son. One bag of Jamaican. Ça roule ma foule. Go ahead, Maya.
we get from Melissa. Ça roule mon poulet. Pepper pot soup mix, grace, curry powder, Ça roule encore ma poule. curry, Ça tourne ma boule. good Jamaican curry. You know, it's hard to get. Non. Ça roule ma poule. Poule, ça moule. You need to add any other spices. C'est Mr. la Brown licorne qui has pète. already done that for you. Maya, have a chicken plate. Maya, sorry. Chicken noodle soup. Make my soup. So I'm going to make the soup now. Tina Aki. Me only have 2 left. On est dans la vidéo. This one now. On est juste en face. Cheese, my processed cheese. Il y a plus de 4. 3 plus 3 plus 3 plus 3. True Jamaican jerk seasoning. No artificial color, flavor, or preservative. Plus 3, ça My Jamaican seasoning, so I can go and jerk up my chicken. Thank you, Mel. Browning. True Jamaican browning. Un peu chien de plutôt. Mais pas là, ma brown the coat and make Ça roule ma poule. mackerel and tomato sauce, tomato and chili sauce. You know what I'm gonna eat in mackerel? One in the cup noodle soup, chicken noodle soup, fish tea soup, fish tea soup, fish tea soup, Fish soup. Caribbean vegetable soup. You know what it is? Add pepper sauce. Because most of the time I know, add pepper sauce. This one not for me, huh? Yeah. Fish tea soup mix. No mad. I can boil a soup. You see? Ça roule ma poule. This one I miss the yellow yam. Everything else there. Et ma poule. Cock soup. Ça roule ma Look there. Like a supermarket nigga. Look there. Ça roule ma poule. Look there. Et ça roule. One bag of Jamaican. So one bag of Jamaican. Ça soupe ma boule. Thank you, thank you, thank you, thank you. Melan Ludo. La lune, elle est Christmas à after l'envers. Christmas. Je pense que ma lune, elle est à l'envers. Non, je pense que ton verre, il est à l'envers. Christmas after Christmas. C'est ça à l'envers. Ben, en fait, je dis tout vers à l'ensemble. Ça va tout ça, va tout ça. Vers à l'envers. Vers à l'ensemble. Ça à l'envers. My auntie. Très vertical. Vertical très.